To hello, good morning guys. Welcome back to our new video. Welcome back to our channel. Sob manu ke swagat kuri ase. Aro apni khan dikha nishina ami la na thopra tu iman letra ase. Ki karne ase koile kali iman dukh paise. Iman dukh paise, iman dukh paise. Ba nakobi bishi dukh paise. Ami khan sob dukh paise. Aji morning bishi deri pra vlog kuri ase. Ki karne bhat sat bi bishi deri khaise, bishi deri pra uthise. To enika ase. Kali ja to, cameraman olop age ahibi to. Kali mas lobole ja to, apni khan dikha nishina, ena dhuribi, ena dhuribi, ena dhuribi. Kali tu mas iman dhuribo para nai, olop solop dhuribo parise khabole la karne to, because ki ase koile to, pani bishi thaki jaise, pani bishi thaki na, etu pra ami khan charjun thakise, pani ena ula la na, machine bi thaka nai, to iman kuribo para nai, but olop khabole tu iman tu bhag kurise. Etu nimite bishi dukh paise. Iman kam tu kure hoile bi ekdam hard kam tu nakure na. Etu nimite bishi dukh pai kena aji iman deri uthise aro vlog etia start kuri ase. Huish, ghor bi iman kiba ase. To etia aji tu Sunday ase, etu nimite birabo jabo. Birabo jabo nohoi na, baba ama ke, baba ama tu buni la ghor te ase. To jai kena hi koi bi na. To ki lagai kena ase lips te? Lipstick. Kun pa lagai dise? Ya. Man dangor nishina dikhi ase sabi to. To, ami khan kot jabo? To kun ase tate? Video te sai kena kun ase? Hoile bi naja age te apni ke koi ase. Direct ghor jai jabo, ki karne kali class shuru hobole ase de. Apni logote bohibo na nakobo de. Nohole to etu din nishina hoise koile nahobo de. To jai kena sidai jabo na. Sob ready ase. Pose maribi to, pose maribi to. Pose maribi to. Chalo. To ulabo. Chokra ba baba ke eman baba malish kuri ase. Oh my God. Oh yes. Buni la ghor te bonchi jaise. Hoile bi ami tu olop gao thik nai. Etu pra to chokra pra auto dhulabo di ase, auto bishi letra hoa pra na. To dhulai ase. To free thakise etu pra. Aro ami khan la Jenny tu tai la boyfriend pai jaise. Jenny! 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 Jenny, Jenny! Ahi jaise to. Tai la boyfriend ke bi chari kena ahi jaise to. Ekdam bhal ase tai. Tawa, tawa, eliwe, eliwe, eliwe. Tawa, tawa, tawa. Cho, cho, fe, fe, fe. Cho, fe, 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 fe. Ena na kukela paya. Moi matisila sabi to, etia to tai la boyfriend ke bhogi ase. Tawa, tawa, fe, fe. Matibole jaise aro sabi. Khili ase tai jun na. Iman bhal para khili ase. Grass te na. Bishi dur te najabo. Ado gila ba. Prank bi kuribo najane etu tu. thakise, just jokes. Moi ni ama aro baba ke sai ase, ama toh olop hala kurise, hoile bi moi la maiki toh marisile kandibo bhabna kurisile, hasi ase, toh manu kun serious lobo. Toh prank unsuccessful, but it's okay. Toh sabi tai la abza ke nacharibo koi ase tai toh. Bye bye. Bye bye. Ami khan sob bohi jaise, jabole ready. Hila TV kha kena ite ya? Hotspot kha na kena? Cha, cha, to kiche, cha, to kiche. Chilo. Kaibe. Abza no lo kwan go, abza. Finally, ghor punchise ami khan, amar khan. Aro etu chokra para ami la Mercedes dhulai dise, sabi toh ekdum safa hoise na. Oh my God, shining bi mari ase toh. Shining, moi la chokra la gari collection bi hoi. Enika rakhi de, kini dibi kobo, kini dia hoi. Ena rakhi de. So guys, aji la video tu iman tak hi hobo. Aro apni khan pasand lagise koile like, share aro subscribe kuri thakibi morom pura. Morom pura, morom pura, morom pura. Like, share, subscribe kuri dibi. Yeah.